Adorang somar saur hita dohot hata ni debata jumuluma hita martagiang dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma di hita di dia pe hita maringanan di tikion asin roha di debatama nase madungan hita saluhutna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus hata ni debata naga betur jamita di tikion tersurat do di Efesus 4 ayat 1 sahat pitu. Songonom madidok. Asa au natarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangeho kamu manatama hobar tupajuun nang songgok Tuhamu. Martoruk ni roha situtu marlabok jalan marlebas ni roha masih haihean di bagasan rohana holong haringgat cok kamu ma mangaraduti hasadaun ni toddi pinadumu ni dame aisada du dagingi jala sada do toddi ai songonidu hamu tarju di bagasan sada pakirimo di pajuoni sada do Tuhan sada do haporsiawan sada do nang paddidion sada do debata amani sasudi si gomgomi saluhut si toru si saluhut jala si ingani saluhut alai tugan pitabedo di basa-basahon asi-asii marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus ido sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus sada tugas ni hita aka naung jinu ni Tuhatta na tinonahon ni Apostel Paulus di bagasan turpukon ima mangaraduti hasadaun ni toddi laos hobardui tu topik ni minggu di bagasan tikion yang go hasadauni nunga dipatupa Tuhatta hiani di tonga-tonga ni ngulutta lumubi hitakana porsea ima nanidokna hasadaun di bagasan pamatang ni Kristus marhite panubusionna hasadaun ima naikon toktong siradutata manang dipelihara doka sa porsiaon nuaing songod dia mabahenota asa denggan pangaradution ni hasadauni diturpuko na dongdo manang napiga natama si parangehonota ditonahon Apostel Paulus ima martoruk ni roha situtu marlabok jala marlebas ni roha masih haihean di bagasan rohana holong akaima si parangehonota hobar tu pajuon nauk songgop Tuhamu ninna si Paulus di ayat sadai naking molo didok hobar tu pajuon nauk songgop Tuhamu namarlapata dui ikon saurdut nguluta tu statusta songon aka naung jinu ni Tuhani jala pajuon nauk songgop tu hita nanidok na diturpukon ima pajuon gabe sihuton Kristus manang pajuon gabe akana porsea di Tuhatai jadi akahalak naung tarju gabe sihuton Kristus manang akana porsea di Kristusi ikon parange honon nama akka parange hobar tu pajuoni asa dada holan status targoar rupaning sihuton Kristus alai ikon patarida honodo statusi marhite parange natama songon akka sihuton Kristus contoh ni status rupaning molo status di sesahalak sudah menikah totu parangena pe ikko songon nang menikah ma
iko songon naung mardonga saripe ma. Baunang biatong naung berstatus menikah, alai saya mengaku single, manang mengaku jomblo do piate, ngasa alai. Gabi saya neng mardonga do perupaning ditahi, tuak anak buru, manang istri ni hala ate. Mulu habotoat turi pena, ulu masiga hasedaun ni parumah tanggaunna. Jadi ingat status dan hiduplah sesuai dengan statusmu. Ido tong napi nengok ni si Paulus marhite turpukon. Akan naung berstatus si huton Kristus, ikon marparange ma meniru Kristusi. Unang be marparange songon naso si huton Kristus. Dong asa persiaun, sebagian akka parange ni si huton Kristusi di ayat 2 di dok naking martoruk niroha si tutu marlabok jala merlebas niroha masih hahean di bagasan roha naholong. Di hati Indonesia di dok, hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Mulu di dok, martoruk ni roha, ima roha naserade uduk tuakana denggan. Mengalap etaho asal ma tunadenggan. Jala naso mengarajumi dirina tumibo sian halak na asing. Tungi mulu didok marlabok ni roha ima parroha na burju dang murah-murah pangarimason dang murah-murah muruk ima mulu marlabok ni roha. Dungi mulu didok merlebas ni roha, ima berlapang dada. Sabar. Lumobi tagan mengadupi akan aso di halomohon, manang paruk kilon. Dungi mulu didok muse masih hahead di bagasa roha na holong, ima parange na masirupan sian holong ni roha. Dada alani keterpaksaan rupaning. Akka parangyom ma deba narekok Jepang lahu mangaraduti hasedaun ni todi ni akana porsea di Kristusi. Jala mulu didok mangaraduti hasedaun di bagasat todi, dada naneng mangondolhon hasedaun na seragam. Danga sagabi dosi tarupanik sudi. Dangi naneng dohonon na. Ai mulu gabi seragam do sudi, tong do gabi hasusan naro di ngulutta. Isarana rupaning, mulu disadatiki masa mahalongangan, gabi seragam manang sarupa masudi akaina, unang majo disadok portibion, holad di nasahuriai majo rupaning. Pas ditiki per minggu muse. HP pisah muse perhudul li amat tai doho inat tai ala punguakur. Dungi taida ma sarupa sudi buhina. Sarupa tibona. Pedek na pesongoni sarupa. Sarupa pakulingna. Penampilan na petok sarupa. Sadok sian gijang saat tutoru sarupa masudi. Dangadong bidana agiotik. Boha akadonga nama. Budu pe terdota dia inata pernijabu. Songoni nang sebalik nate. Mulu sarupa sude akka ama dina sahuria. Sian gijang saat tutoru. Sadok dangadong bidana. Boha kainang. Budu pe terdemuna dia amata. Totu dang be kan. Bebe susah sendiri do hita. Niripu amat tanah, HP amat tani halak do. Ima mulu seragam manang dus sudiate. Jadi
tung namalo tu hatai mangatur saluhut na tinoppanai. Mulai siap panopauni pe nunga adong di baik parasingan nina sada tuna asing. Termasuk nang aka perbedaan di aka asiasi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Tuhani. Alai atik pe marasing-asing di basa-basa hut Tuhani asiasi nai tu ganut palak. Dihirim do asa tapake aka perbedaan ni laho masih tupahan. Saling melengkapi songon pamatang ni Kristus. Asa perbedaan ni dari lau pakeon lau manursari hasedaun. Aisa dadu ujahan ni statusta akka naung jinu ni Tuhani. Gabe sihuton Kristus. Ima songun na teida di ayat 4 saha rude onomi. Didok disi aisa dadu dagingi jalasa dadu toddi. Ai songonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di pajuoni. Sada do Tuhan, sada do hapor siawan, sada do nang padidion, sada do debata, aman nisa sudi, si gomgomi saluhut, si torusi saluhut, jala si ingani saluhut. Donga sa hapor siawan, ala sada do hajonjongan ni hita akana porsiai, ima di bagasat Tuhani, ati pe marragam akka asiasi, na nilehon ni Tuhani dihita, adong namora, adong napugus, adok pangajari manang siajaron, adok perhaladu manang ruas, adong mayoritas manang minoritas, parsubang manang nasu parsubang, nauli rupa manang nahurang uli rupa, nahipas manang namarsahit, termasuk parasingan nyaka organisasi huria. Domutusi sude marsiadu mahita mangaraduti hasadaun ni toddi pinadomu ni dame ni Kristus. Marparange ma hobbar tu pajuon nong songgop tu hita. Ima martoruk ni roha situtu, marlabok jala marlabas ni roha, masih hahead di bagasa roha na holong, ainunga di pasada holong ni Kristus, saluhut na porsiai. Amin.